بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. Allah bekkúnore gom rakók. Allahumma amin. Aziya 20 tarík Julai 2025. Ónorare Rohingya AMCM ottú foila cúrur mazé Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kissú hotá hóbotte tuáñra fúnor, añára fúnir, hér kissú hotá tuáñrare hoói. Goto buidbar eriya. Yián to buidbar óile aziya 20 tarík óile 2 din age, 3 din age eri. 2 din age. Siriya Damesko hoódde yiánor mazé mariyóre 600 manúic mari félaiye Israile. Ke? 600 manúic, aró bout maijje, 600 dahát. Yar bade Palestinot fottí manúic morer, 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 morer. Yar mazé Amerikaye aiyóre ekkuar maijje. Amerikar agottú Israile aiyóre 1080 zonottú baró bec manúic moijje. Bout dami dami manúic moijje. Maijje de. Hone? Híine no fucárar Amerikaye nize baze aiyóre hodún maijje. Saiyó. Ar raite dine marat asé urai uraiyóre Israile. Manúic, Israilor muúntu manúic duniyar musolman beggún noromor halotot. Israil, Yuhudi, Kiristan, illa musolman bade baki zat beggún uggúa duniyar. No? Kiya musolmanor udda bout firkattu ek firka jonot dibo de, baki ino de ucca zaibi. Zok. Foru sun mana 600 manúic andaduk aiyóre marar mazé dui rait maijje, foila ebbar maijje, ar ebbar aiyóre maijje. Ek raitor mazé duibar, dusara din, tesara dinor din ar ebbar motamuti 600-800 manúic mori giyé. Oke? Yíantu mac 4 mac inor bútore, mac 3 mac inor bútore hotí manúic mailló. Toi báiyain ókkol, ín hotá ín yad gorí diyé de kiyá hoi faron? Hotá ínor fiçottu ras asé étalla. Yad gorí diyé de. Añára Rohingya ókkole zaré bisar dir, híte maredde manúic. UN, wagaira wagaira, aró hoto dóilla part ókkol asé. Íne maredde manúic. Ziíne marer híinore bisar dódde. Aijó organize ola ókkole ki hoódde, organization gorédde, hítara ki hoitó saádde? Añára international pressure. Alfut honó mocakel hoijja fozza sára aiyóre Siriya Demeskor mazé mariyóre goto bour 600 manúic mari felailó de. International pressure hoçé giyé? Filistinor mazé raite dine manúic maredde. International law hoçé giyé? Éçe uore zaiyóre tuáñra aijjó ódode political uggúa part banaiyóre, politician banaiyóre, political banaiyóre uggúa system uggúa héçe di feçaiyóre kiccú goríba hoitó soóddiya. Yiánore báfile ar ki gorí Siriyar kule zai? Siriyar mazé raza zibá boinné, Bashar al Asad zibá asé, ibá zaigoi baade, raza zibá ya boinné, ibá ya loiyóre, hode giya loiyóre, beci hátil asé hár loi, uitar loi. Israilor loiyóre de asé, noiya zibá raza uiththé, híbate foila mujahid accíl, ibá ar dilla accíl, ibá ar dilla accíl, kintu ya uitar loi beci át asé, hoiye. Ya duniyaiye pressure dedde, duniyaiye hoódde, totte át asé né, uite théngola di. Israile théngola diye. Fuañijja bóle. Musolman edde kaferor dormiyanor mazé fuaijja, dosti, taalukat kissú ói no fare. Endilla dosti mari dilo diya goto fóoru. Na? Tóile yián buzó, tisin, keéngorí óiye. Ar héndilla tonkis goré dé musolmanor uore UN, duniyar zedún kourt asé beggúnore. Duniyar pawar zaráttu asé taráre. Abbar ó dode uggúa part zomaiyóre héçe dór goi diya. Héinla uggúa part kucíc goródde. Hóde duniyabi yó lage. Duniyabi laiggé dé yar fóñti fóñti tuáñttu akerot neeli giyói. Tuáñr uore azab cúru ói giyói, yián kiyal goijjó tuáñra. Kiyá? Tuáñrar ham maitte maitte, moitte moitte, mori mori zon goi furai zon goi, ikká zon. Bañdi bañdi, bañdi bañdi, boni boni, ikká zon, ikká no. Duniyai loi taalukat raké dé hí musolman no. Duniyai loi ziín taalukat raké hí manúic no. Híin dinor baár kúle. Uggúa antasor mazé eriya. Boóut zaga boóut zaga ín lekcára ókkole hoódde fúna zar. Tétalla tuáñra yé zodi ehón uggúa politician part banaiyóre, yá noóile baáror politician aniyóre tuáñrar uore, hínten hoódde tuáñrar gujja, tuáñrare maribólla, dóribolla, átai zettot sistem loon no far, fonko banai dibolla, fonko. Ibá 2, 3, 4 bosóror ki loiyé dé, step loiyé dé tuáñrar uore abbar ibá uggúa banaibólla buli uore. Tuáñratte zetodin politician no neile, political part no neile, etodin tuáñra zuitot táikkila. Yá tin sair zagat guribá dé aró, mor kiyalor modé. Tuáñra uggúa tuáñra lainot asó, dicá asó, ibá bicí mozbut, Allah hoiyé diba. Mogor híyantu loriyóre zodi azara fore biccác goródde óile Israile noiya goríyore zar loi bicí hátil, híte nize tarif goijjé dé. Suriyar mazé añárar loiyóre de asé, Israil loiyóre hátil asé, en hoil de zaga yíanor mazé. Goto foóru aiyóre marat mazé ekkuare 600 manúic mori giyé dé. Manúic tula tula uijjé dé. Tetalla duniyabi part faitte hom goró, tuáñrare bicí maincé hoi boiccé. Ín laibo, ami cawore nela foribó, no nelaiyó. Ibá ózom gorí no faribá, raiyó no faribá. Zulaf ói zaibói tuáñratte. Yá eçe asé, mazé mazé imtihan diya foredde duniyai, yían ocántir duniyai. Ibá eçe asé, gom asé, tóuk. Imtihan diya foruk, douk, ibá imtihan diya foruk, douk, diyat tákuk. Tuáñra lekin híbare nela fán gorí gorí hodún ham goríba diya, tuáñrar ham tiyai zaibó. Kiyá Bormaye part uggúa uggúa golai feler. Lorai lorai ítara zaga ítara loi feler. NLD olare part of mazé zaga bot zaga tiya garai der, ódode tuáñra bút goríbolla aiyó, en goré NLD ola ókkol. Ítarar part or torfótti manúic ókkol nela, oinno manúic ókkol der. Ítara no goillé añárar torfótti tui tiya, mui tiya, uite tiya, en hor. Parliament or mazé tarár MP bicí óban. MP zodi tarár gín no táke dóile kanun uitará fac gorí duré félai dibó. Awami League zibá uggúa BNP re duré félai diyé Bangladecor mazé uggúa deikkó de no ni? Atai kul no fade, einla duré félai dibó. Hétolla uitará manúic golai der, ódode búto gorér. Accá, ene, hétolla sistemot tuáñrar gua, tuáñrar rulot tuáñra táko, acá do do de maincé. Tuáñrattú kissú manúic ó do de, manúic bano, ziíne misá hotáre song gorí ore hoi fare de endilla tuáñra no goijjó. Tuáñrar sistem ibá no aiccó. Misá hotáre song gorí hoi fare de, jayez di fare de, loi zai fare de, ani fare de, bedu misá hotá. Politician mane misá hotáre song gorí jayez do. Accá, ene, noóile kuffaror loiyóre gom kúa laiba. Gair musolman ziín asé, ínor loi gom kúa laiba, tuáñrar uore azab cúru ói zaibói goi. Bolke faitte foódde no foó yían fore. Dec faiyedde no faiyé yían fore. Lekin sunnot Rosulullah jari rakó. Yían ham mozbut. Eri niddo. Allah bekkúnore gom rakók. Bout hotá asé, baiththá gorí félai di. Beci hotá ain. Baki gín tuáñra buzí loi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.